Danong punta ka lang. Saan? Saan po? Kuya, wag po. Kuya, Sa cellphone video na ini, madadangog pa ang pakimahera kang biktima sa sospek na nagpurbar sa iya namang hold up alas 6:10 kasubanggi sa Sarong Iskinita sa Puro 4 Imperial Subdivision, Barangay Layon, Ligao City. Nahagop man sa nasambit na video ang kaput na kutsilyo kan sospek, makalis ang pirang segundo, madadangog man ang ginibong pagsita kan sarong residente sa lugar na nakahiling kang pangyayari. Ang babae sa video, napag-araman na sarong 14 anyos, as in grade 9 student na residente man kan Barangay Layon. Sa impormasyon, gikan sa pagklase sa banwaan kan ginubatan, pauli na kuta ang biktima. Sigun kay Kagawad Cesar Abitrea, tulos sindang inireport sa kapulisan ang nasambit na insidente. May lead naman subot ang otoridad sa sospek na tulos na duminulag matapos na masitar kang sarunindang residente. Nagkuha siya, nag-shock. Uy, ano niya yan? Pagkatapos nabigla so duwang lalaki. Pagkatapos nabiliwan so aki, so 14 anyos. Nagsuriyaw daw siya, sabi niya, Nini, magdulag ka na, dalaga na. Nagdalagan so aki. Kaya maringan ka nakadalagan, nailigtas, sabi ko nga kasuba ko, naglibot ako duman, nagpasalamat ako duman sa kay Ma'am Hazel, takong dae kabad nga na kung ngunya nahiling ta na sana kung nakabulagta na yan, kung anong nangyari. Istorya pa kang opisyal, antes mangyarang insidente, hapon kan parehong aldaw, may nakahiling pa sa sospek kaibang sarong lalaki na naglalako-lakaw pa sa nasabing lugar, asin nakuanan pa ning litrato. Pigtutubunan maninda na ang mga nasambit na persona ang nasa likod kang nagkairinot na harabunan sa saindang barangay. Ang lakdang pong pigibungan saat yan, magkaikaik pa kami ng pag-urulay digdi. Pero kung pag sa patrolya, pero man igwang nagpapatrolya dyan siguro, dahil lang na tiyempuan, kaya arugaan, na magpara, agi naman sa mga oras kinita, kung mapwede, sa main road, iba na tabi mo niya ng panahon. Ang monsa po ang kaipuanta, magkasaro tabi kita, na tabangan ta ang sa atong pamilya, kami manili sa barangay. Kung ano man po ang magibon mo, iyon man po ang gibon bilang mga opisyal sa barangay. Sa ngunyan, padagos man ang pakikipagtabangan kan barangay sa otoridad para sa marikas na pagkakadakop kang suspetsyado, asin nga ni masiguro man ang seguridad kang saindang residentes. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal